Praise the name of the Lord. Malibonge igama lenkosi. Ibandla malibonge igama lenkosi. Wehlukile. Akanawufaniswa nanto. Akalinganiswa. Ukwindula emhlaba. Engabiyelwa. iBhayibheli iyafundisa ukuba uThixo uhlala ezindumisweni. Ukuqaphela xa ibandla limdumisa ngoba uhlala phi ezindumisweni zabangcwele bakhe. Enye healing ayizuphuma ekubekweni kwezandla, iphuma nje ekumdumiseni. Xa abangcwele bemxhelomnye bethethe into enye phambi kwakhe. Hallelujah. Bulisa otata, bulisa omama, bulisa abantu abatsha nabantwana, bulisa ngegama lenkosi Yesu Kristu molweni. Sibulela incedo nenceba kaThixo ukuba aphinda sivulele lo mnyango wenceba ukuba sibe khona ebudlelaneni babangcwele. Ngale veki ebaluleke kakhulu sincokola koBhaptizo. Ndiyafuna siyityhile incwadi kaPaul ebhalela ibandla laseKorinte yokuqala chapter 10 verse 2. Sizofundisa bandihlebele abantwana bam, andiyokhabhathi ke mna ke abantwana bam. Bayabuza uba ndiyabavumelana uba banee-questions bangasiphakamisa izandla babuze. Yathi impendulo yam, yes bantwana bam. Akho mlenze ngenadolo ndakasanova. So yes bantwana bam, and bonke abazawubhaptizwa, please feel free ukuba une-question ungastopa. Ustophi moya, ustophe umshumayeli. Umshumayeli kufuneke amamele, aphendule, siphinde siqhubeke sisesemoyeni njalo. Amen. So please feel free. Ndicela uyiqala le ncoko yanamhlanje ngamazwi athi usendaweni right. Thetha nami. Uphi? Usendaweni right. Ibandla indawo enjani? Right. Sonke ngokohlukana kweengxaki esinazo, ngokohlukana kwamakhwiniba esinawo, amasolotya obomi nemirhatshi siyirhuqayo, kodwa uba ulapha uphi? Sendaweni right. uThixo ngokuzikhethela kwakhe, ngokulumka kwakhe yedwa, wakhetha ibandla ukuba uzalisebenzisa njenge-instrument sokuzinzisa ubukumkani bakhe emhlabeni. Amen. Wakhetha the church. Zikhona institutions kodwa wakhetha ibandla ukuba ibe yi-instrument aza kuyisebenzisa in establishing the kingdom on earth. Ndicela udlula kancinci ndithi the church is not the kingdom. The kingdom of God is wide, is deep. Awunawuyiconfina ebandleni. I-kingdom kaThixo lulawulo lukaThixo oluqhubeka ebandleni na outside. He is the king of the universe, not the king of the church.
He is the king of the universe. Ihlabathi lonke. Kungaba umdumisi ku-24 esithi leli kaYehova ihlabathi nenzaliseko yakho elimiweyo nabahleli kulo. So xa ucinga nge-kingdom kufuneke udlule ugqithe ebandleni. Umazi ukuba uThixo unolawulo ebandleni nangaphandle. Do you know uba unalo olo lawulo nasethaveni? So amehlo akho kufuneka ahlale evulekile ukuba you can find God anywhere. Akunakumfaka ekoneni. Ungenakumbophelela kwi-institution. God is everywhere, omnipresent God. So, ibandla, by God's grace and sovereignty, ubulumko nobabalo lwakhe nokuzikhethela kwakhe, wakhetha ibandla ukuba libe yi-instrument ayisebenzisayo in establishing the kingdom on earth. So xa ndisithi usendaweni right, ndithi usendaweni ekhethwe nguThixo. Ngoba uThixo ulikhethile ibandla laba nguplan A wakhe. Akanayo plan B. Do you know uba uThixo akazulikhalala ibandla kude kupheliswe phakade? Noba linganamakhwiniba. Kungakho wathuma uYesu uthi xesha ihlabathi uthi andiulishiyanisa inkedama zawucela uba walithumela umthethelela umoya oyingcwele. Yena uyahamba nani kude kupheliswe phakade. Uzothini umoya oyingcwele? Uzoprepara ibandla elinemilimbi namakhwiniba elilungisa ukuze lilungele umtshakazi. So akazudlula uThixo ebandleni. God will deal with the church until the end. So xa ndithi usendaweni right, ndithi usendaweni conducive nemvumelayo uThixo ukuba asebenze izimilo ozonakeleyo. Asebenze abumbe izimilo eziphasalana. Nesi sakho sikuxakileyo andazi bona nje uthi go through what? Kodwa usendaweni right. So ukukhonza uThixo while unokwenza as an individual, kubalulekile umazi uba uThixo nguThixo wakho. Kodwa kubalulekile umazi uThixo nguThixo wethu. So that ungabi ngumzalwane oziphilela yedwa. Yingozi leyo. That's why uYesu xa efundisa abafundi bakhe bathi Nkosi beza kuye bathi Nkosi sifundise ukuthandaza njengoba uYohane wabafundisayo abafundi ukuthandaza. Uthi uYesu uthandazani ngoba nina nenjenje. Nithi bawo wethu otheni? Akathi bawo wami osemazulwini. Ngoba God is the God of the church. Noba sowusiva amandla, noba sowusiva mnandi, ungayenzi impazamo yokumhlula uThixo ebandleni umenze uThixo wakho. Ngoba he is the God of the church, the body of Christ. Abeke icebo lakhe athi uphola ibandla liyimfihlelo. The church is a mystery. Phambi le mystery elibandla uThixo utyhila iimfihlelo zakhe. So that ungamvumeli umtyholi okohlulayo ebandleni akwenza uziphilele wedwa. Uthembe umthandazo wakho wedwa. Uthembe ukuhlala kwakho endlini wedwa. Usithi hayi ayifunda eBhayibheli. God of the church ukufuna ebandleni. Izolo sithethe ngoba ukuba uzawuhamba umgama ensindisweni
kufuneka uyamkele ukuba uyinxalenye yobudenge. Foolishness. Ethi iBhayibhile uThixo wakhetha ubudenge ukuze atshitshise ubulumko behlabathi ngobudenge. Sazibala izinto sa-include i-baptism. Sathi ubudenge i-baptism. Ukuhamba uyoma phambi komuntu abambe akufake emanzini. How do you explain that to the wise of this world? Ilento behambela kude abanye nebandla ngoba uthe sawucinga aqonda uba hayi mandiyoma phambi komuntu andibamba apha eqayini andifaka amanzini. It makes no sense. But God chose that foolish thing ukuze analifaye atshitshise ubulumko belihlabathi. Saqhubeka sathi kubudenge into yoshiya iTV nekhanfathi zezindlu zenu nize enkonzweni. Kodwa ngoba ubudenge uThixo ubhizi ushake impilo yakho. Ubhizi uqaqambisa ikamva lakho ngoba ubudenge. Ubudenge uqokelela abantu. Uzawugqiba xa ufika phaa kwi-meal table uthi idlali ngumzimba wami lo. Selani ligazi lami ubudenge. But until you want to subject yourself kobo budenge, you can't belong to the church. Ibandla indawo yabantu abavuma ukuba zizidenge zikaThixo ukuzalumke yena. Ibandla indawo yabantu abazenzayo izinto sometimes bengazi-understand. Kodwa bazenza in obedience to God ngokuthethile yena. And he knows best. Usendaweni right. Cela uxelele umakhelwane manje usendaweni right. Ngixelele sisi usendaweni right manje. Uba uyilandela iBhayibhile yonke kusukela kwiGenesis uya kwiSityhilelo uzawufumanisa into yoba God raises a person in the church. Noba ngaduma kuthiwe nanku uYohane ivuselelo kaYohane, kodwa uYohane kuyanyanzeleka abe noqhagamshelwano nebandla. Saba sonke. Zonke leaders xa uzijongile ezisetyenziswe nguThixo zinomnxibelelwano olumandla nebandla likaThixo. So that whatever you do noba outside uyenze uyinxalenye yebandla. Lapho i-blessing yakho ikhona. Kulapho intsikelelo yakho ikhona. Umuntu uyazalwa ebandleni nenkaba yakhe iwe ebandleni. So that ibandla libe nobango kuwe. Likuthandazele ibandla. Likucebise ibandla, likukhumbule ibandla. Ngoba unalento kuthiwa yi-umbilical cord. Usendaweni right. Cela usifundele nevesi. Babhaptizelwa bonke kuye uJesu. Kayiqale ku-1 verse 1. Verse 1. Ke andithandi ukuba ningazi bazalwana ukuba obawo babe phantsi kwakhe. Cela singancane. Ke andithandi ukuba ningazi bazalwane ukuba obawo babe phantsi kwalo ilifu bonke. Bonke
kuthethwa uPaul xa uyifunda le ngasentla ichaza ebhala, but ithi andithandi ukuba ningazi bazalwane, ubhalele ibandla laseKorinte, andithandi, andicela ungawuma singabrowse through elgama, singakhawulezi sidlule, andithandi. uPaul uqala intetho uthi ke andithandi bazalwane, kuyacaca ngoba bazalwane bebengazi, so uthi andiyithandi loo nto yokuba ningazi. Ibandla kufanele lazi, lihambe liclear ngestori salo ibandla. Then abe sethatha attention yalo elisa kwi-Old Testament, because banebandla kwi-New Testament. Uthi ke andithandi bazalwane ngoku ukuba ningazi ukuba oobaba talking about the Old Testament church, which is Israel. Uthi ke bona oobaba babe phansi, cela usifundele. Oobaba babe phansi kwalo ilifu bonke. Babe phansi kwalo ilifu, oobaba, they were all under the cloud. Mbabe under the cloud. Baluthanda ulwandle bonke. Bonke. Ngoba usendaweni right, cela ubuyele apho uphi? Usendaweni right. Bonke babe under the what? The cloud, babe phansi kwelifu. Idlule ithi bonke bathini? Baluthanda untoni? Olunjani? Ulwandle olubomvu. Thini ngathethi? Bathanda ulwandle olunjani? Babhaptizelwa bonke kuye uMoses. Bonke bathwani? In other words, awukwazi uba inxalenye yebantu ungabhaptizwanga kunye nebandla. Besithe ukuqala kwethu izolo elinye sathi siyenza le nkonzo yobhaptizo because yamiselwa nguKristu. KuMatthew 28 verse 19 and 20 uthi nibabhaptizele egameni loyise lonyana nelomoya oyingcwele ngumyalelo. Sadlula sathi silwenza ubhaptizo because uYesu esimlandelayo naye weza phambi koYohane wathi ndibhaptize. Now sisebandleni sithi uzobhaptizwa because ibandla lathwani lonke. Xa ubhaptizwa wenza i-public statement. Zikhona izinto ezingenziwa emfihlekweni. Sube ukonfessa ukuba uYesu uyinkosi. Enoba ubukhosi bakhe ndibuvuma ngoba ndibhaptizwe. 2, ndiyayenza le nkonzo as a sign of submission kwi-command. 3, ndiyenza le nkonzo because I belong to the church. IBhayibhile xa ichaza ibandla, it is the family of God. In other words, xa ubhaptizwa usenza iinkonzo zebandla ezifana nobhaptizo nokudla isidlo, sube udeclare ukuba I am part of what God is doing. Sube uvuma ukuba ibandla sisixhobo uThixo asisebenzisayo to shape his will, to establish a kingdom.
Ndijoyina ibandla kwimiyalelo nomsebenzi eliwenzayo. That is why emva koBhaptizo ngumsebenzi olindalekileyo. Ningiva. uYesu at the age of 30 uya kuYohane athi ndibhaptize. uYohane athi no, nguwe ofanele abhaptize mna. Athi uYesu vuma kwakaloku nje usisizalise ntoni ukulungisa. Emveni koba ebhaptiziwe kuthiwa lavuleka izulu. Wehla umoya njengehobe. Wangena kuYesu. Awuphuma uYesu kwavuleka amazulu wathetha uThixo esemazulwini wathi lo ngunyana wami oyintanga emkholisiweyo nguye mveni. Emveni kokubhaptizwa ithi iBhayibhile wathathwa uYesu wasiwa entlango walingwa nguSathane. Ukuhlala kwakhe entlango ungena etempileni esithi umoya wenkosi uphezu kwawo indithambisile ukuba ndishumayele iindaba ezilungileyo. Umoya wenkosi uphezu kwawo indithambisile intoba ndidiklere umhla wokukhululwa kwamabandla. Umoya wenkosi uphezu kwawo. Ngoba emveni koBhaptizo olu silibiza ngoba lukaYohane lwenguquko, kufuneke uBhaptizo lwenene, uBhaptizo lukamoya oyingcwele. Ethi iBhayibhile hlala lapha eJerusalem ethetha nabafundi bakhe nide nombathiswa amandla. Ngamanye amazwi nobody must work engombathiswanga. Ungakhuthaleli ukusebenza kuba ufumene uBhaptizo lokuqala. Inhliziyo yakho mayincane isithi Thixo phelelisa le nkonzo ebomini bam. Ngoba emva kwenguquko uBhaptizo, emva koBhaptizo zizilingo, emveni kwezilingo ngumsebenzi. Kodwa ungayenzi impazamo yokusebenza ungalifumenanga uBhaptizo lwesibili, umoya oyingcwele phezu kwakho. In fact, ibandla njengoMaria wakudala, uMaria before isithunywa sifika kuye sithi vuya wena ubabami inkosi nawe usikela lona phakathi kwabafazi. Idlule ithi umoya wosenyangweni uyawuthi zinzi phezu kwakho, athi namandla osenyangweni akusibekele. A declaration yokuba ibandla kufanelanga lisebenze lingasityekelwanga. Do you know what the earth, power and garden yayirepresenta ibandla? Before uThixo adale ithi umoya oyingcwele wayefukamile phezu kwedzonzolile. Before God works or uses you, uqala fukame. Njengesikhukukazi uYesu ujonga iJerusalem uthi Jerusalem kunini ndikuqokelela njengesikhukukazi siqokelela amatshotho. Do you know uba umoya oyingcwele uThixo uSomandla uacta njengesikhukukazi phezu kwebandla. Eleka kuzalwa amaqanda amatsha uyafukama. Ngoba ufuna ukukandusela amantshotho. Cela ungaziphumele ekandeni. Uvume umoya oyingcwele akufukame. Ngoba in the process he disciplines you. He teaches you patience. Akufundise ukulinde enkosini so that ngexesha elirayithi uphume.
uphuphe sokuyokwenza umsebenzi andiyazi kutheni andiyazi kutheni ingahlali evesini kodwa ikhona le nto ethi mandithi kuwe uyamdinga umoya oyingcwele phezu kwakho yadinga ukuhlaliwa lihobe laphezulu ethi iBhayibhile lithi usisitshwinelo usisitampu ungahlali ungenaso esi sitampu samaZulu uPetros uhambela kwaKoneli ngenye imini ngenxa yobemenyiwe ithi iBhayibhile wathi esathetha umoya oyingcwele wabehlela bonke yayibalulekile loo nto ngexesha labapostile nanamhlanje into yoba umoya oyingcwele abahlela abantu bakhe so they were all baptized unto Moses. Why? uThixo ngokwengqibo yakhe uyakhetha ukuba abantu ababhaptizwayo babhaptizwe under a covenant. So i-covenant eyayikhona yayi-covenant of the law, i-covenant kaMoses, umnqophiso. Sabe sobathanda kahle? Ubakhupha eyiphutha esebenzisa le ndoda enguMoses. So babebhaptizelwa kweli lifu bebhaptizwa bedlula kolulwandle lubomvu. Yonke loo nto isenziwa kuBhaptizo bebhaptizelwa kubani? kuMoses. Amen. That's why olu sizawulenza lubizwa ngoba luBhaptizo lukaYohane, ngoba lona luhamba nenguquko noxolelo lwesono. Sabe sobathanda kahle? Kodwa kukhona uBhaptizo olukhulu athi uYohane mkhulu oza emva kwami. Nathi ndibhaptiza ngamanzi, yena uzalibhaptiza ngomoya oyingcwele nangomlilo. Kulapho siyakhona. Idlule kafunde sisi. Verse 3. Verse 3. Badla bonke okokudla kunye ukokomoya. Badla bonke okokudla kunye ukokwantoni? Referring to imana. uThixo uba wayethanda wayeno-provide different meals for different families. Andithu nazo zonke izinto kodwa wakhetha ukubanika ukudla okunye okufanayo. Besithe ngomvulo whenever kuthethwa ngemana kuthethwa kuyavama ukucingwa kufananiswe nenceba kaThixo. Sathi inceba kaThixo iBhayibhile ithi zintsha inceba zakho imiso ngemiso. They are new every morning. Sadlula sathi uthi umprofeti sihluthise Thixo kwakusasa ngenceba yakho. Athi uPawulos uthi kwesisityebi njengenceba. In other words, God never runs short of mercy. Inceba kuThixo is in supply, is in plenty, is izantyala iyaphuphuma. Sathi ke okudla okuyimana athetha ngapha kuPaul uthi badliswa bonke kokudla kuyimana. Idlule xa ithetha ngemana ithethe ngokuthi awukwazi ukulinda litshone
okanye liqini lakhe. Ngoba sihluthise kwakusasa Thixo ngantoni? Ngenxiba yakhe. Once iqine imini imana yayinyibilika. Once ilanga litshisa iyanyibilika intoni? Sihluthise Thixo kwakusasa ngenxiba yakhe. Futhi wawungakwazi uThixo wayebadisciplina in terms of time. Two, ebaxelela into yoba anikwazi ukudila namavila. That's why wawuvuka ekuseni wawuphosana nemama. Adlule athi yawulala uthi ayizawuqokelela ibe nintsi for nangomso yayibona. uThixo akhawuleza athumele iibacteria zakhe ayibethe ibone ngoba ufuna uvuke nanini. Do you know uba uThixo uyavukelwa? Inceba kaThixo iyaleqwa and ayinamaqumrhu ongena kuwo. Ayihambi iqokelela abantu oba hayi basambe siyoqokelela imana ngoku. Umyalelo uphumile, umntu uyazileqela emaneni. So useza ubhaptizwa, useza uhambo lahambo lude. Ngiyazi kutheni kukho into ebantu le ngoma ethi olu hambo lunengozi, olu hambo lunentshaba. Ngoba xa ubhaptizwa sube udeclare ukuba I belong to Jesus. So intshaba zikaYesu become your trabas. Awukwazi ujoyina ibandla uphinde unabele ebhotolweni. Umtyholi ufuna ubetha abantu abatyileyo kwesisonka. Uthi uYesu ndima isonka sobomi. Dlula kule mana kaMoses. Udlule nakule reference kaPawulos uze kuYesu. Uthi ndima isonka sobomi, I'm the bread of life. And osidlileyo esisonka siyamohlula kwihlabathi. Nobe ngazama uzifanisa ihlabathi liyaqonda ikhona into ayityileyo. Usuzibhaqe sowunuka umzondo. Ngoba izinto zikaThixo ziyakohlula kwihlabathi. Nebhaptism izakohlula kwihlabathi. You are being set apart. Ukhutshwele ecaleni. Uba nemvelo entsha. Athi uPaul imvelo yethu ibethelele emnqamlezweni. Xa sifa noYesu sivuka sinemvelo entsha. Abantu bemvelo endala babuthuke. Funeka uyiqhele loo nto ukuba the more udadele enzulwini entsindisweni iza kukuthiya ihlabathi. Wena ulithande ubathanda abantu bakaThixo kodwa bona bakuthiya. Get used to that. Ibhaptism luphawu